Дала диканца бекхам бойла хьуна, шайх, хоьттучу хоьтту, со жима стаг ву, суьйгара масийтта зина доьжна суьйгара. Ас АллахӀе тоба дина, Ӏаддитина иза, амма суна цу къинах дӀацӀанвала лаьара. Со шарӀан суде гӀур вуй, со зина динчунна догӀуш долу таӀзар сайн дӀахӀоттадайта? Хьуна харжамехь дерг хӀун ду хьуна аьлча, нагахь санна адамо зина а дина, цу зинах тоба а дина иза юхадаьлча, и адам шарӀан суде ца дахар, цо ша дина долу зинах лаьцна дӀа ца хаийтар. АллахӀо шен и къа хьулдеш хилча, нахах цо дӀахьулдар. Нагахь санна цо и зина Ӏад а дитина, иза ца а деш юхадовлахь, АллахӀо цуьнан тоба къобалдеш ду цуьнан. ХӀара хаттар доккха хаттар ду хӀара. Вай олу оцу къонахчуьнга, хьайн дегӀах лаьцна ахь цхьа а хӀума дӀа ма хоийтийла. Муха ахь хьайн АллахӀан тоба а дина, хьайний АллахӀаний юкъахь дерг хьулдойла ахьа, АллахӀо и хьан хьулдеш хилча. Амма цунна лаахь, цо шарӀан суде а вахана, шен таӀзар дӀахӀоттадайта, иза цо дӀахӀоттадайтар цхьа а галдаьлла хӀума дац.